Kumbay, mi nombre está Zoraida Molina Arendel. Salmo 119, 10, 1 y 2. Bo palabra, Senhor, ta alimento para nos coração. Bo manang atraami e formami. Abre mi mente para me sinha bo mandamento não. Bo fiel nan lo mira com alegria, com me tem fé, dembo palavra. Misa, Senhor, com bo decreto nan ta justo, com ba afligir-me coração. Bo amor donami consuelo, pa priminti bo servidor, si bo ternura alcançami, mi ta biba, ya com bo lei ta mi placer. Laga gente nan tribi sinti vergüenza, kuna a maltratar mi sin motivo. A mi lo guarda bo percepto nan. Laga bo fiel nan volve cerca mi, nan ku acapta bo juicio nan. Mi coração guarda bo lei nan estrictamente, pa mi no queda brongosa. Mi ta angela bo salvação ansiosamente. Dembo palavra mi ta espera. Mi wowo ta angela bo promesa. Mi di, bom ta consolami, mas que curti maneira cuero de uma, mi lubida bo decreto nan. Quanto mais bo servidor lo ting de guarda, pa bo suta es nang ku persegimi, e arrogante nang atra trampa pami, ignorando bo lei. Turbo ordonanta dreci, pues yudami. Nanta me traz sin motivo, na ahera de pone fim. Na mi vida riba mundo. Na mi no abandonar bo mandamento não. Dembo bondade lagami biba, pa mi culpa cultur precepto de bo boca. Bo palavra, Senhor, ta eterno, fija firme de cielo. Bo fieldade ta patur geração, ba funda terra atei. Pa bo palavra, tur costei te dia Yahweh, tur dembo servici. Si bo lei no tabatata mi delícia, lo mi amori de tristeza. Jamás e nunca lo mi no lubida bo mandamento nan, pa sobra pa nan bo adunami vida novo. Ta dibo mi ta, salvami, mi que sinha bo ordunan. Pecador nan ta lur pa kaba kumi. Ma mi ta studia bo decreto nan. Ma mira fin di turlo que ta perfetto, ma bo mandamento ta sin limite.